Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Сюмси ёросэтӥ бызись Кильмезь шур вылын йӧэз пуштытъяны кутскизы. Та уж татын котькуд ар ортчытӥське. Школаын пиналъёсты сюдонэз эскеронъёс азьланьтӥсько. Ӝожтӥськонъёсты мерлыко вотэсэ но интыяны луэ. Гурт ипотека федерал программа дугдытэмын. Туэлы висъям коньдон быриз, но уж азьланьтӥськоз. «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн «Выль куара» ӵектосаз 10 егит кырӟасьёс пырисько. Соос вожвылъяськонлы дасясько. Туннэ нуналысен тудву кошконлы элькунысьтымы вань муниципал кылдытэтъёс нимысьтыз саклык висъяны кулэ. Со сярысь вераз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Куазез эскерисьёс матыктӥсь шутэтскон нуналъёсы зороз, шуо. Нош вуоно арняысен шуак шуныт кариськоз. Музъем туэ мур кынмемын, метрлэсь трос. Ву пыӵаса уз вутты. Соин матысь дыре ини оперативной группаослэсь ужзэс радъяны кулэ. Ӧрысьтызы потыны быгатӥсь шуръёсты, тыметъёсты чакласа возёно. Соин ӵош Сюмси ёросэтӥ бызись Кильмезь шур вылын йӧэз пуштытъяны кутскизы. Та уж татын котькуд ар ортчытӥське. Тудву кошкон дыръя йӧ могӟетъёстэк кошкыны мед быгатоз шуыса. Артэ гурт интыяськемын, отын 300 пала улӥсез. Ог 15 ар талэсь азьло шурлэн кожон интыяз йӧ туж зол тымиськиз. Соку шурез учырозь ӧз ву, но со дырысен спасательёс нырысь ик татысь йӧэз пуштытъяло. Таӵе ужез быдэстыны кулэ вить ёросъёсын: Сюмсиын сяна, Балезино, Сьӧлта, Кез но Глаз ёросъёсын. Та дыре спасательёс кужмоятэм режимъя ужало. Йӧ тымиськон учыръёсты чакласа возё. Нош тудвуэн сэрен шаерамы шурес югдур кылдӥз ке, Киясаос 12 сюрс адямилы огдырлы улыны чаклам интыос ӵектыны быгатозы. Таӵе ужоскет ёрослы юнматэмын граждан обороная элькун инлыко ужкагазын. Кияса ёросын тулыс бадӟым ву дыръя шугъяськонъёс вайыны быгато тыметъёссы, соос татын 86, но кыркымаз шур. Но туэ тулыс огсыр ортче, пусъё ёрос кивалтӥсьёс. Кияса ёросысь Ермолай гуртысь тымет. Мугомаетӥ кошкись ву ӧжыт ӧвӧл кадь, но ӵыпетлэн тужгес ӝужыт вадесозяз трос на. Туэ тулыс татын шугъяськонъёстэк ортчыны кулэ. Та прудлэн учырез вал со, наверно, где-то в 15-м или в 14-м году ӧз тэра ву, татчы ваньмыз ӧз пыра, кошкиз резервной ву, кызьы алитӥ трубатӥз да ведь. Отчы но ӧз тэра, но промыть кариз, и милям тӥни со трубамы оголиться кариськиз вал полностью. Таӵе ик югдур выльысь медам кылды шуыса, Ермолай муниципал кылдытэтлэн тӧроез нуналлы быдэ гурт поселениязы пырись ньыль тыметъёсты эскере. Каждый пруд со всё-таки шуг-секыт. Йыр висён, шуо главалы. Ужъёсыз тазьы малпаськод ке, уг адӟиськы кадь, а ведь отын. Во-первых, обязательно, шуод-а, мар-а, со водопропускной, резервной, кызьы алиез трубаез, оголовоксы сузяське, скол льда лэсьтӥське и утялтӥське жуг-жаглэсь сливной шахтаез. Жуг-жаг, шуом, тот же топляк, шуод-а, ворсаз сое, всё. Проблема кылдӥз. Ву плотина вылэ гинэ потӥз, а со ву однозначно юаса уз улы, со вандоз, куштоз. Таӵе ужъёс Кияса ёросысь ваньмыз 86 тыметъёсын нуисько. Ву тымиське ке, гумыосты сузяло. Кыл кутӥсь службаос асьсэлэсь ужзэс быдэсто ке, уг чакласько асьсэос адямиос. Администрациын кутэм ужкагазъя ёросъёсысь прудъёс вылэ толэзь мында потон лэземын ӧвӧл ни. Нош Кияса тыметын, кылсярысь, ми ветлон нуналэ бадӟым шулдыръяськон дыръя сямен ик ог 40 пала чорыгасьёс люкаськемын вал. Кияса ёросын эшшо одӥгез чаклано объект — Кырыкмас шур. Носит стратегический характер. Она отделяет от райцентра, вообще от района, один из самых больших муниципальных образований, одно из самых больших, это муниципальное образование Ермолаевское. И если здесь какое-то произойдёт ЧП, то они останутся, скажем так, за пределами досягаемости. На моей памяти было, значит, очень высокий уровень воды, где-то, наверное, метр от нижней кромки моста. Туэ Кырыкмас но ассэ гань-гань возе. Но ӧнерчиос валэкто, татчы ваньмыз ву ӧз на вуы, тэльёсын со шунамын ӧвӧл, соин шур ӧрысьтыз потыны быгатоз на. Но оглом ёрос тудву кошкон вакытъя зӥбытэн лыдъяське, соин шаерамы бадӟым ву дыръя шурес учыр кылдӥз ке, татын 12 сюрс адямилы огдырлы чаклам инты ӵектыны быгатозы. Со пусъемын граждан обороная элькун инлыко ужкагазын. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунамы школаын пиналъёсты сюдонэз эскеронъёс азьланьтӥсько. Та уж дышетскон ар кутсконысен мынэ. Анай-атайёс столовое лыктыса сиёнэз веръяло, пӧраськон, сиён-юон возён интыез, санитар куронъёсты чакламез эскеро. Сарапулысь кык номеро школаын дунтэк 400 пиналъёсты сюдо. Со покчи классъёсын дышетскисьёс. Татын сиёнзэс асьсэос пӧрало, нянь гинэ но татын ик пыжо. Пӧрамзы вылэ ӝожтӥськонъёс ӧй вал шуыны луоз. Куке гинэ анай-атайёс котлетысь чорыглы но мултэс коньыт чай сярысь веразы. Шекез ӝоген палэнтӥзы. Элькунмыя дунтэк дышетонтэк пӧсьён. Та дыре 88 сюрс покчи классъёсын дышетскисьёс басьто. Эскеронъёс вань школаосын мыно. За последние недели количество жалоб минимальное. Мы вообще на уровне Российской Федерации каждую пятницу проводится селектор на уровне первого заместителя министра, и Удмуртская Республика, так как и остальные регионы, мониторится по всем позициям, по поступающим обращениям. Ӝожтӥськонъёс пусъемын ке, школалы янгышез палэнтыны дыр сётӥське, собере эскерон выльысь ортче. Мониторинг азьланьтӥськоз, анай-атайёс вазиськонъёссэс кун услугаос порталын кельтыны быгато. Озьы ик ивортон келяны муниципалитетъёслэн кивалтӥсьёслы но дышетонъя министерствое луэ. Гурт ипотека федерал программа огдырлы дугдытэмын. Отчы пыриськыны мылкыд карисьёс трос, соин валче висъям коньдон нош со 5 миллиард манетлэсь ятыр уксё быремын. Но гурт удысъя но сиён-юонъя министерствоын оскыто, ӵектос азинскоз. Солы федерал бюджетысь ватсаса коньдон вуыны кулэ. Кылем арын 1800-лэсь трос семьяос гурт ипотекая капчиятэм кредит басьтӥзы. Соос пӧлын Вавож ёросысь «Колос» гурт возёсысь ӧнерчиос но. Галина Шиляева 23-тӥ арзэ Вавож ёросысь «Колос» возёсын тырше. Нырысь скал кыскисьын ужаз, нош туннэ фермаен кивалтэ. Улон интыен гурт возёс юрттӥз. В аренду мон сое занимала со коркез, а сэре сельской ипотека потӥз. Мон со ипотекаез решила басьтыны. И тани в октябре мон сое басьтӥ. Такой ипотека пыр ик уд басьты, это, за 8%, например. Туж трос отын потэ за месяц тырынэз. А 2,7 как раз со милемлы кадь, сельский жительёслы кадь. Галина Шиляевалэн ипотекаез 10 арлы, толэзяз тырыськонэз 10 сюрс луэ, вера ӧнерчи. Туэ 3 процентъем ипотекаез басьтыны быгатӥз «Колос» возёсысь мукетыз ужась Евгений Азманов, валтӥсь инженер, укмысэтӥ арзэ татын ужа. Колхоз вообще социальные обязательства ас вылаз басьтэ. Если адями, вернее, семья туртте ке коркаез басьтыны, если колхозын ужа одӥг адями, скидка колхоз сётэ на продаваемый, ну, продаваемый коркалы 100 сюрс. Если кык адями ужа ке, 200 сюрс. А тӥляд кӧня? Мон огнам колхозын ужасько, мынам куспалы ужа воспитатель садикын. Выль Бия гуртысь та урамъёсты Рублёвка шуо. Татысь выль коркаос ваньмыз возёслы луыса ӝутскизы. 2013-тӥ арысен 35 коркаос пуктэмын. Туэ эшшо куинез ӝутӥське. Вань та юртъёсын эштосысь ӧнерчиос уло, аренда понна дун тыро. Улон интыез сыӵе благоустроенный, полностью квартираос, кудаз газ, ву, полностью, ну, полностью с отделкой и душ, туалет полностью как городской квартира. Во-первых, земельный участок. Во-вторых, кин пуктӥськыны малпа, соослы вань условиос, техника бесплатный, чтоб стройматериал ворттыны. И плюс сётӥськом ещё субсидиос. Каждый ужасьлы, кин колхозын ужа, 100 сюрс манет. Вераны кулэ, туэ элькунамы гурт ипотекаез басьтӥсьёслэн лыдзы йылӥз. 5 миллиард манетлэсь ятыр висъям уксё ӧз тырмы, ӵектос огдырлы дугдытэмын. Туннэ банкъёс федерал коньдэтысь ватсаса уксё витё. Ку выльысь ужаны кутскоз гурт ипотека, тодмо ӧвӧл на. Министерствоын оскытӥзы, со одно азинскоз но куд-ог воштӥськонъёсын. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Огъя Россия партилэн праймеризаз пыриськыны мылкыд карисьёсты пусъён азьланьтӥське. Кандидатъёсты нырысь валысь куара сётыса быръё. Куара сётон южтолэзе кутскиз но 29-тӥ южтолэзе йылпумъяськоз. Та дыре 12 адями куриськон гожтӥз ни, 11-зэ пусйизы. Кызьы вераз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев, соос пӧлын быдэсъясь тӧрлыкын, кат кылдытон удысын ужасьёс, Кар Думаысь депутатъёс. Кун Думае кандидатэ ӵектӥськыны быгато Огъя Россия партилэн ёзчиосыз сяна, нокыӵе партие пыриськемтэос но. Озьы ик али трос сыӵе калык, кудӥз ужазы именно пандемия дыре волонтёр луыса, шуом, юрттэт сётӥзы калыклы, шуом, со ик машинаен вайылӥзы асьсэды машинаенызы врачъёсты, эмъясьёсты коркаосы. Мерлыко уже пыриськисьёслы, волонтёръёслы праймеризын нимысьтыз саклык. Волонтёр ӧр пӧртэм адямиосты огазея. Соос калыклэсь сюлмаськонъёссэ, кулэяськонъёссэс ӟеч тодо. Соин Владимир Путин верамъя, соос кунэз азинтонъя ужан трос ӟечсэ ӵектыны быгатозы. Тулыс армие басьтон кутскиз элькунамы. Чакламъёсъя, 1300 пала егитъёс солдатъёслэн радазэс султыны кулэ. Ӵемгес асьме призывникъёс сухопутной, ракетной но нацгвардилэн войскоосаз шедё. Кампания пӧсьтолэзёзь кыстӥськоз. Кылем арын тулыс но сӥзьыл сямен, таиз но санитар куронъёсты чакласа мыноз. Призывникъёслэсь ковидлы тест басьтозы. Соосты поездын мукет пассажиръёслэсь нимаз интыялозы. Часте вуыса, кык арня карантинын возёзы. Нош призыв азьын коронавирусэн висемъёслы отсрочка сётыны быгатозы. Ватсалом на, элькунысьтымы ог 30 процентэз егитъёс тазалыксыя службалы уг тупало. «Улӥллям-вылӥллям мунёос» — тазьы нимаське Вавож ёросысь Гурезь-Пудга гуртысь Кузебай Гердлэн музей-юртаз дасям выль адӟытон. Таиз мунёлэн нимыз Утешница. Пичи пинал бӧрыны кутске, со мунёез потто, отысь пинал адӟе конфетъёсты. Ческыт сиёнэз адӟыса, нылпи бӧрдэмысь дугдэ, вера Гурезь-Пудга гуртысь Кузебай Гердлэн музей-юртысьтыз ужась Лидия Соколова. Оглом татын 18 пӧртэм мунёос возьматэмын. Авторез та ёросысь ик Брызгалово черкогуртын улӥсь Любовь Обухова. Музей-юртысь ӧнерчиос кибашлы нылкышноен тодматскизы, мунёосызлы синмаськизы. Соос тунсыкоесь, шуом, та мунёын куинь выжыкыл герой улэ. Вот тани та ӟуч шудон кукла-перевёртыш. Улэм-вылэм горд изьы нылаш. Берыктӥськом но, лэзем сое анаез, песянаез доры. Тани песянаез доры мынэ горд изьы, нош со доры пумиське, пумитаз потэ кион. Котькуд мунёлэн аслаз пуштросэз но историез, шуо татын ужасьёс. Мунёосын шудыны но матэгес тодматскыны луэ толэзь ӵоже. Тужгес но кужмо, чебер, яркыт но паймымон куараез быръёзы Удмурт кун филармонилэн сцена вылаз. «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн «Выль куара» ӵектосаз 10 егит удмурт кырӟасьёс пырисько. Та нуналъёсы артистъёс концерт вожвылъяськонлы дасясько. Выль куараосты кылзӥз Вероника Ваулина но. Яна Широбокова сцена вылын ассэ вуын уясь чорыг кадь шӧдэ. Егит нылаш ужа хореограф луыса, нош кырӟа сюлэмезлэн куремезъя. Аслэсьтыз быгатонлыкъёссэ «Выль куара» ӵектосын возьматоз. Ми мынам наставникеным, Павел Васильевен, одӥг тулкымтӥ кадь кошкиськом. Солэн больше кыӵе ке но джазовый направлениез, и вот со ас кадязгес дышетэ кызьы кырӟан. То есть милям кырӟанмы соин дуэтной, тоже со выллем, чуть-чуть с нотками джаза, шуом-а, мар-а. «Выль куара» ӵектосэ 10 егит кырӟасьёс пырисько. Котькудӥз борды юрттӥсь наставник юнматэмын. Егитъёс «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь тодмо артистъёсын кырӟалозы. А мон шумпотӥ, что мынам Ваня Белослудцев, мон такой: вау, мон реально Ваняен ужало, классно, малпай мон. Туж ик крутой кырӟан, туж ик просто эксклюзивно ми та шоулы ми со кырӟанэз гожтӥм. «Выль куара» ӵектосэ шедён понна егит кырӟасьёс нимысьтыз кастинг ортчизы. Самой валтӥсез, тон кулэ умой кырӟаны. Не то что даже умой кырӟаны, а туж зол кырӟаны. Тынад куараед кулэ луыны туж зол, кужмо и синмаськымон, чебер куара кулэ луыны. Шумпотыса верано, туж трос быгатӥсесь егитъёс лыктӥллям. И мон даже пайми, что милям удмурт егитъёс быгато сыӵе аспӧртэмлыко, тунсыко, кужмо кырӟаны. Наталья Ушакова кырӟалоз Мария Ефремоваен. Маша дышетске юристлы, нош кырӟан хоббиез, шуэ. Натальяен егит нылаш удмурт рок быдэстозы. Натальяен туж капчи ужаны, малы ке шуоно, кылъёсмы милям тупазы, кыӵе ке но на одной волне, мар-а шуом ми соин. «Выль куара» ӵектосын быръемын луоз одӥг вормись, нош кин со луоз, тужгес но кужмо удмурт куара, тодмо луоз матысь дыре. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Ортчем тол сезонын паралимпиецлэн Влад Лекомцевлэн вормонъёсын шыкысэз эшшо но узырмиз. Дуннелэн кубокез понна ӵошатсконъёслэн йылпумъянъёссыя со хрусталь глобус басьтӥз. Вылӥ дунъет сётэмын куасэн бызьылонын но, биатлонын но. Мынам карьераям нырысетӥез тазьы выступление мынам луиз, малы ке шуоно, мон вань 12 гонказы Кубок миралэн 12 гонказы ваньзэ выиграть кари. Вот, и со мынам первый раз сыӵе результат возьматӥ, и даже тренермы сборной командае шуиз то, что мынам историям шуиз таӵе пе вал ай, то что одӥг спортсмен вань гонкаосты выиграть кариз. Вормонъёс Максим Вылегжанинэн ӵош ужам улсын басьтэмын, шуэ Влад Лекомцев. Табере со толэзь пала шутэтскыны чакла. Собере ини выль сезонлы дасяськыны кутскоз. Азьпалан улосчимес валтӥсь ӵошатсконъёс Китайын паралимпи шудонъёс возьмало. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.